Next course of action क्या होगा, इसके लिए हम लोगों को मीटिंग था and we have decided that we are going to go for a one day bandh and उसका कैसे होगा, कहाँ में होगा, कौन से तारीख को होगा, उसी के लिए हम लोग का आज मीटिंग था। हम लोगों का जो डिमांड है वो किसी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम लोगों का जो डिमांड है वो अपना तिपरासा के लिए है। और मुझे लगता है कि while the Government of India has been very positive, Home Minister has been very positive, लेकिन हमको अपना प्रेशर रखना पड़ेगा। जब तक हम प्रेशर रखेंगे तभी हमको government of India seriously लेगी। तो इसके लिए हम लोग ने डिसीजन लिया है कि एक दिन का हम लोग बंद रखेंगे। और मैं अपील करता हूँ कि सब तिपरासा जो मोथा के साथ है, जो मोथा के साथ नहीं भी है, लेकिन दिल से तिपरासा है, उसको इस बंद को सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग एक आवाज में दिल्ली में एक आवाज में अपना अधिकार के लिए बात करेंगे तो न्यू दिल्ली को भी हमको सीरियसली सोचना पड़ेगा। बंद कब करेगा बाबू? वो हम लोग डिसाइड कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम लोग कल फुल अनाउंस कर देंगे। मेरा पॉइंट एक ही है कि आप त्रिपुरा को डेवलप नहीं कर सकते हो, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा नहीं कर सकते हो जब तक तिपरासा को आप डेवलप नहीं करोगे। और तिपरासा को अगर आप देखेंगे कि इलेक्शन में मैनिफेस्टो निकला था, हमारा तो मैनिफेस्टो आप छोड़ दीजिए, उनका मैनिफेस्टो देखिए बीजेपी का, जो उन्होंने प्रॉमिस किया था वो भी अभी तक नहीं मिला। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि हमको लगता है कि हम लोग के लीडर्स जो दिल्ली जाते हैं वो लोग एक आवाज में बात नहीं करते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अपने कम्युनिटी के बारे में बात करूँ। हम लोग सब कोशिश कर रहे हैं, ये टीम एफर्ट है। और मैं सबको अपील करता हूँ, अगर आपके दिल में तिपरासा और हमारे बच्चे का नेक्स्ट जनरेशन के लिए कुछ भी चिंता हो तो हमको government of India को समझाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा और समझाना अच्छे तरीके से पड़ेगा कि आप हमारे संग न्याय कीजिए, हमारे संग अन्याय हुआ है, वो अन्याय को अगर आप ठीक कर सकते हैं तो हम आपके साथ हैं, अगर नहीं है तो ये गलती आप, हम लोग भी इंडियंस हैं, हम लोग भी अपने देश से प्यार करते हैं, आपको हमारे बारे में सोचना पड़ेगा। Hambai, je thangnai salnwini swkang nukha chini Royal Sion ex chairman Tipra Mothani, bo sao je chwng thansa khai joto wngna bagwi NLFT jora bising underground tongnai rok bo norok phaidi, chwng peace bai bai samung khlainani hinwi sao. Bini peace ni borok to ang tei peace love. Je borok peace no hamjakya hwnkha khai, o borok bo dongso se wngnai. Walai suklai bai kuno santi wngwi manya. Bwthalai tokhlai bai ang abo sable Tripura hao chwng complete peace phaina thangkha khai chini odhikar srai srai wngna nangnai ble. Hwnkhe aboni bagwi bo tini je peace ni bagwi bo je borokno ringkha, India government bono tam sawi. Next course of action क्या होगा, इसके लिए हम लोगों को मीटिंग था and we have decided that we are going to go for a one day bandh and उसका कैसे होगा, कहाँ में होगा, कौन से तारीख को होगा, उसी के लिए हम लोग का आज मीटिंग था। हम लोगों का जो डिमांड है वो किसी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम लोगों का जो डिमांड है वो अपना तिपरासा के लिए है। और मुझे लगता है कि while the Government of India has been very positive, Home Minister has been very positive, लेकिन हमको अपना प्रेशर रखना पड़ेगा। जब तक हम प्रेशर रखेंगे तभी हमको government of India seriously लेगी। तो इसके लिए हम लोग ने डिसीजन लिया है कि एक दिन का हम लोग बंद रखेंगे। और मैं अपील करता हूँ कि सब तिपरासा जो मोथा के साथ है, जो मोथा के साथ नहीं भी है, लेकिन दिल से तिपरासा है, उसको इस बंद को सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग एक आवाज में दिल्ली में एक आवाज में अपना अधिकार के लिए बात करेंगे, तो न्यू दिल्ली को भी हमको सीरियसली सोचना पड़ेगा। बंद कब करेगा बाबू? वो हम लोग डिसाइड कर रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम लोग कल फुल अनाउंस कर देंगे। मेरा पॉइंट एक ही है कि आप त्रिपुरा को डेवलप नहीं कर सकते हो, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा नहीं कर सकते हो, जब तक तिपरासा को आप डेवलप नहीं करोगे। और तिपरासा को अगर आप देखेंगे कि इलेक्शन में मैनिफेस्टो निकला था, हमारा तो मैनिफेस्टो आप छोड़ दीजिए, उनका मैनिफेस्टो देखिए बीजेपी का, जो उन्होंने प्रॉमिस किया था वो भी अभी तक नहीं मिला है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि हमको लगता है कि हम लोग के लीडर्स जो दिल्ली जाते हैं, वो लोग एक आवाज में बात नहीं करते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अपने कम्युनिटी के बारे में बात करूँ। हम लोग सब कोशिश कर रहे हैं, ये टीम एफर्ट है। और मैं सबको अपील करता हूँ, अगर आपके दिल में तिपरासा और हमारे बच्चे का नेक्स्ट जनरेशन के लिए कुछ भी चिंता हो, तो हमको government of India को समझाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा और समझाना अच्छे तरीके से पड़ेगा कि आप हमारे संग न्याय कीजिए, हमारे संग अन्याय हुआ है। वो अन्याय को अगर आप ठीक कर सकते हैं तो हम आपके साथ हैं, अगर नहीं है तो ये गलती आप, हम लोग भी इंडियंस हैं, हम लोग भी अपने देश से प्यार करते हैं, आपको हमारे बारे में सोचना पड़ेगा। Next course of action क्या होगा, इसके लिए हम लोगों ने मीटिंग की and we have decided that we are going to go for a one day bandh and उसका कैसे होगा, कहाँ में होगा, कौन से तारीख को होगा, उसी के लिए हम लोग का आज मीटिंग था। हम लोगों का जो डिमांड है वो किसी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम लोगों का जो डिमांड है वो अपना तिपरासा के लिए है। और मुझे लगता है कि while the Government of India has been very positive, Home Minister has been very positive, लेकिन हमको अपना प्रेशर रखना पड़ेगा। जब तक हम प्रेशर रखेंगे तभी हमको government of India seriously लेगी। तो इसके लिए हम लोग ने डिसीजन लिया है कि एक दिन का हम लोग बंद रखेंगे। और मैं अपील करता हूँ कि सब तिपरासा जो मोथा के साथ है, जो मोथा के साथ नहीं भी है, लेकिन दिल से तिपरासा है, उसको इस बंद को सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग एक आवाज में दिल्ली में एक आवाज में अपना अधिकार के लिए बात करेंगे, तो न्यू दिल्ली को भी हमको सीरियसली सोचना पड़ेगा। बंद कब करेगा बाबू? वो हम लोग डिसाइड कर रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम लोग कल फुल अनाउंस कर देंगे। मेरा पॉइंट एक ही है कि आप त्रिपुरा को डेवलप नहीं कर सकते हो, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा नहीं कर सकते हो, जब तक तिपरासा को आप डेवलप नहीं करोगे। और तिपरासा को अगर आप देखेंगे कि इलेक्शन में मैनिफेस्टो निकला था, हमारा तो मैनिफेस्टो आप छोड़ दीजिए, उनका मैनिफेस्टो देखिए बीजेपी का, जो उन्होंने प्रॉमिस किया था वो भी अभी तक नहीं मिला है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि हमको लगता है कि हम लोग के लीडर्स जो दिल्ली जाते हैं, वो लोग एक आवाज में बात नहीं करते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अपने कम्युनिटी के बारे में बात करूँ। हम लोग सब कोशिश कर रहे हैं, ये टीम एफर्ट है। और मैं सबको अपील करता हूँ, अगर आपके दिल में तिपरासा और हमारे बच्चे का नेक्स्ट जनरेशन के लिए कुछ भी चिंता हो, तो हमको government of India को समझाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा और समझाना अच्छे तरीके से पड़ेगा कि आप हमारे संग न्याय कीजिए, हमारे संग अन्याय हुआ है। वो अन्याय को अगर आप ठीक कर सकते हैं तो हम आपके साथ हैं, अगर नहीं है तो ये गलती आप, हम लोग भी इंडियंस हैं, हम लोग भी अपने देश से प्यार करते हैं, आपको हमारे बारे में सोचना पड़ेगा। solution क्या होगा, इसके लिए हम लोगों की मीटिंग है। And we have decided that we are going to go for a one day bandh. And उसका कैसे होगा, कहाँ में होगा, कौन से तारीख को होगा, उसी के लिए हम लोग का आज मीटिंग था। हम लोगों का जो डिमांड है वो किसी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम लोगों का जो डिमांड है वो अपना तिपरासा के लिए है। और मुझे लगता है कि while the Government of India has been very positive, Home Minister has been very positive, लेकिन हमको अपना प्रेशर रखना पड़ेगा। जब तक हम प्रेशर रखेंगे तभी हमको government of India seriously लेगी। तो इसके लिए हम लोग ने डिसीजन लिया है कि एक दिन का हम लोग बंद रखेंगे। और मैं अपील करता हूँ कि सब तिपरासा जो मोथा के साथ है, जो मोथा के साथ नहीं भी है, लेकिन दिल से तिपरासा है, उसको इस बंद को सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग एक आवाज में दिल्ली में एक आवाज में अपना अधिकार के लिए बात करेंगे तो न्यू दिल्ली को भी हमको सीरियसली सोचना पड़ेगा। बंद कब करेगा बाबू? वो हम लोग डिसाइड कर रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम लोग कल फुल अनाउंस कर देंगे। मेरा पॉइंट एक ही है कि आप त्रिपुरा को डेवलप नहीं कर सकते हो, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा नहीं कर सकते हो जब तक तिपरासा को आप डेवलप नहीं करोगे। और तिपरासा को अगर आप देखेंगे कि इलेक्शन में मैनिफेस्टो निकला था, हमारा तो मैनिफेस्टो आप छोड़ दीजिए, उनका मैनिफेस्टो देखिए बीजेपी का, जो उन्होंने प्रॉमिस किया था वो भी अभी तक नहीं मिला। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि हमको लगता है कि हम लोग के लीडर्स जो दिल्ली जाते हैं वो लोग एक आवाज में बात नहीं करते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अपने कम्युनिटी के बारे में बात करूँ। हम लोग सब कोशिश कर रहे हैं, ये टीम एफर्ट है। और मैं सबको अपील करता हूँ, अगर आपके दिल में तिपरासा और हमारे बच्चे का नेक्स्ट जनरेशन के लिए कुछ भी चिंता हो तो हमको government of India को समझाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा और समझाना अच्छे तरीके से पड़ेगा कि आप हमारे संग न्याय कीजिए, हमारे संग अन्याय हुआ है, वो अन्याय को अगर आप ठीक कर सकते हैं तो हम आपके साथ हैं, अगर नहीं है तो ये गलती आप, हम लोग भी इंडियंस हैं, हम लोग भी अपने देश से प्यार करते हैं, आपको हमारे बारे में सोचना पड़ेगा। Hambai, je thangnai salnwini swkang nukha chini Royal Sion ex chairman Tipra Mothani, bo sao je chwng thansa khai joto wngna bagwi NLFT jora bising underground tongnai rok bo norok phaidi, chwng peace bai bai samung khlainani hinwi sao. Bini peace ni borok to ang tei peace love. Je borok peace no hamjakya hwnkha khai, o borok bo dongso se wngnai. Walai suklai bai kuno santi wngwi manya. Bwthlai tokhlai bai ang abo sable Tripura hao chwng complete peace phaina thangkha khai chini odhikar srai srai wngna nangnai ble. Hwnkhe aboni bagwi bo tini je peace ni bagwi bo je bono ringkha, India government bono tam sawi bo tini saka. Bo tini raja hwnwi bono manilai tongba borok bo. Borok kok bai jodi peace khlaiwi borokno bo haino hai laitete khai 124, 25 amendment khlainai hwnwi swi rikha ta. Abo to already prostab tukha. Congress khainai rok khaito sao abo bongni jora se khlai hwnwi, kintu na 2019 o Rajnath Singh se abo prostab tubu. Ang thani date dut joto tongo. Amtwi ta thoke lai tong bui thoke pa ano kaita thoke maliya Tiprasa rok. Hinkhe ang tak sanai mani tini omono twi kisa phano dida dondo ani wngkha kwrwi peace love wngnani ma peace ni porokono peace, tranquility, prosperity, unity, integrity abo chini thani nango. Hai phano tini bo omono ringmani pesono ang buji maya. Jara Tipra Motha leader rok tam hin bekha rwnai borok abono bo bekha rwya gwja. Ang obono sana muchungo. Chwng nukha ble TNV Accord. TNV Accord o bwswk point tongmani? Tinta seat rijak kha. Aboni pore ATTF Accord o chaita seat bari kha ST rokni ADC bisingo. Kaham no wngkha abo. Kintu bad bakini je point toint tongma rok abo sub wngkha rok tongma rok clause, sub clause, clause tongma rok kaisa bo implement khaijaya ble. Ang tabuk sao jodi no omo hai kubui kubui no peace khainani hwnkha khe peace ni abo process no kubui no abono correctly implement khaina khe o hani bwsarokni political right borok no rikha hwnwi interlocutor sabo chong, interlocutor government chongya asole. Interlocutor hwnkhe je bising tongnai rok, borok biswas khlaima borokno, borok India government rok prostab rohoro je chwng mono interlocutor khainai, hwnkhe omono norok peace process norok accept da khai hwnkhe bolong borok yes bwrwi se abono appointment khaio. Omo se asol system. Hwnkhe tabuk borok bo omo hai khlaiwi borok saimamung tongo. Chwng tabuk interlocutor, Pradyot Kishore tei kwnwi kwtham expert, legal expert rokno tei constitutional expert rokno tei chwng khaina naio, mutwi phana, mutwi phana. Hwnkhe chini odhikar mankha hwnkhe chwng jokhon parliament o, Lok Sabha, Rajya Sabha o je omo hai khe seat delimitation khaiwi chini je 62% chwng o je lai thangkha, lai thangkha abono chwng siyangma bai due to our ignorance already passed that matter we are not mentioning, but chini je thang tongna bagwi chini hawa chini rule ni bagwi chwng omo hai khe Indian integrity, prosperity ni bagwi chini assembly seat musuk chwngno rijak thun hwnwi borok swi yakoi yang India government waisa parliament o pass wngkha, yes, kubui no bono 62% hwnkhe tabuk 60 ta o 37 ta, 38 ta kwlaio. To 37 ta wngthun, tobo chwng tola mang tongo sinta. Hwnkhe abo hai khlaiwi 80% ST area seat delimitation khlaiwi. Borokno jokhon abo hai jotono aro borok sudu seat mankha maya ma sinai, within the 6 month election bo mangnai, khe 80% minimum area no twi teisa redrawing ma khainai. 37 ta bai tabuk 60 ta wngkha. Hwnkhe borok tumung komini maya, omorok maya Kokborok bangkha khe sanai, bwswk amendment o. Aboino aro kotok khainai rok bo Songbidan expert mano kubui kok. Bujikha sidi, o je pokhe thanai rok ta. Delhi to bo kwrwng kwrwng tongo, bo oro bo tam tong ba. Hwnkhe sa nangnai bo amendment tini Bangla han phainai rok oro nukhalai borok tei haru rukhai tong ba. Swngna nangnai ble, suru suru. Kini ma swngnai. Era answer kai boi tong rw nari. Songbidan bachao hwnsi. Bujikha omo saboni kok saiman. Obo hwnkhe gosi kok si. Ei je a somoini Rashtrapati wngkha K R Narayan bo sao, Songbidan bachao. Save the Constitution. Hwnkhe aboni bagwino o Songbidan twino Tiprasarokni o political fundamental right ma hwnkhe. Hwnkhe India government rang rohor tongkha bongni seat komwi thang phano, bongni rajnitik ground bo kwmaya ble. Karon area nwng naidi map, chini area khe bwswk 70%, ADC phuru drawing phuru to 71%, 29% si general tongmani. Hwnkhe area bikti khlainai bo na kaisa no tongo. Hedo basri, jekunu logic chwng sina nangnai. Hwnkhe nwng nai Sikkim jokhon, Royal Sikkim jokhon Bharat o hapkha, 1974 o. Hwnkhe no borok no aro election wngwi hapkha, hwnkhe Bharat 75 ni April maso jokhon purnango rajyo kha, bongno bwswk rikha, matro population kha 1,62,000 se a somoyo. Bongno 32 ta seat rikha. Hwnkhe chwng le aphuru Tripura 5 lokho tongmani, chwng 3,18,000 tongmani. Aboni abo hai khe rikha hwnkhe chini bo kunu problem kwrwi ta. Chwng oro ki sana kwrwi. Hwnkhe chini to apting liya ble. Chini to C category khlai 71 jora. Oto 24 bosor. Bharat bai hamprai 24 bosor. Phatam borok habwi ro. Phatam borok rule khlai tongmani. Abono chwng chini bo chwng sarak ya hwnkhe Isor bo rigwlak, kebo rigwlak. Chwng ma sanai obono. Delhi thangbo ma sanai, America thangbo ma sanai, United Nations thangbo ma sanai, chini mutwi tongmani, jara khe refugee phaimani, bongni refugee ni karone chwng tabuk chini hao kwmana thangkha. Abo ma sanai ble. Hwnkhe aboni bagwino ang tini o je peace no twiwi boni je prostab, bono sahorkha, abo to prostab no saru. Hwnkhe nwng abo sahamani, abo ki khom khom thokejak phinai da? Karon age TNV Accord bo chwng nukha. Aro bo tabuk bo implement wngjaya ble. Borokno aphuru sajakha je 71 ni pore jora phainai jora nai borok to borok buto pha khai phano. Borok abo buto ano. Borok khna gan sintu. 71 o jora bes khlai kok sai tongna borok buto mane ain siliya. Bo bono kaisa borok je kaisa GK Goel hwnwi ang thani tongo copy bo. O jekhon Bangladesh juddo nangthaka, hwnkhe aswkno ghosona khaikha. Aboni bisingo phainai rok borok tei nagorik rimaya hwnwi sai rwkha. Abono o copy bai si borok influence nangkha. Kintu asol khe Bharatni nagorik manan khai Article 5, Part 2 Article 5 ni simi 11 jora si sasai ma phnai. Karon Pakistan bongwi thangma tongo, Purbo Pakistan, Poschim Pakistan. Hwnkhe abo aro government of India ni ek muti muti joto abo bai gora gothok chini borok aborok bokhorok saliya, ponai si kwrwi, sinai si kwrwi. Chini kunu lawyer rok tak sujra si tong khe tangwi saya ao. Chini phona babu sai tongmani hine so lawyer 100 jon more than 100 tongle. O bo je sai tongma ta bina bul kwrwi bla. Bul khe bul sai mankha bo. Hai da sadi. Tangwi sarai ya borok. Ebong dukhoni kok Tripura, Tiprasa Lawyer Association bumung kha songkhepe khe TILA. Abo tak sujra registration kwrwi. Kunu change body bo kwrwi, aro kunu bo kwrwi, registration bo kwrwi. Ang khoroksa ani brother ang bung salia bono cooperative society ni registration mai wngla hwnwi form torom bailo thangwi pai rikha, ulo sese meso chini khaijak tongo dara ang so. Ulo khe sese meso huru huru meeting nama swnglailiya, ulo khe sese meso boro meeting ulo khe kisa meso akto ang lai mangsa song salai pelaikha. Ulo sese meso registration kha mangliya. Ang tini o kok masa tini Tiprasa joto ain ukil rok Kaisa memorandum Rashtrapati rikha khe, Pradhan Mantri rikha, borok rokom election gana o. Tabuk jokhon phaino wngkha gana 2024, aphuru khai sawnai lo, rohornai lo borok, Pradhan Mantri first phainai aphuru khai. Aphuru chwng Tripura Lawyer Association register gwnang khai thangwi chwng Rashtrapati, Pradhan Mantri tei wngkha bai chwng meeting khaina naio, Delhi twlang thangnai. Borok aphuru malaini aphuru khai. Malai kha hwnkhe nwng aphuru siri siri. Kaha jayega, policy bai se samda nang le. Hwnkhe nwng jodi Agartala tongkha, ang oro court o bepar khai ma chanai, ang oro kokjak thwinai, sukra mai thwinai khe. Nwng kata kapurush bektira morar age hazar more. Hini age kaisa English ni kok sabo, "A coward man dies several times before his natural death," ni English bai. A jaga soi sinai ta. Kajeno, ei je jara phainai hinai rok, o media ni through te khnatung ang bono hwno. Ang bo kiriya bole sab le. Phai khe ang kosoi, chengra chengra khe phaiwi. O tabuk sakai sakai SD group. Silai 35-40 ta motok silai kaham rikha. 100 koti mankha. Kintu SD group borok tumungno ano o somoyo dara phaidi hinwi tlang thangkha, ang ta phaikhe saiman 25 koti, 125 koti siri de, 25 koti tamni bagwi hwnkhe nok thani phan toni abo. Chwng Supreme Court o challenge ma khainai. Chwng silai tima to nini rang 100 koti bai tam develop nai. 100 koti ba nwng bosora koti koti ST tribal hill roho tonglo nwng. Ekta block o se 100 koti lai thangle. Hwnkhe chwng 25 koti tam bagwi aswk rang, hwnkhe chwng Supreme Court o chwng case khainai. Tamni case khe fundamental right twi. Nono aphuru ihi dehma kumba. Maya. Sabai khaika, sabai sokka. Kwrwng. Takai te escort security mano. Khwnaton. Jolithon. Ha? Sujug man phano chwng abono samung khwlai maya. Nini yago jal tong phano nwng thik boyang twi buplai thangkha nwng bui khiklai maya hwnkhe nwng jalo ab kari maya bwle. Thik somoi romna nango. Tabuk Tiprasa Lawyer Association register khlaijak hwnkhe joto Tiprasa bwrwi chwrai joto chwng thansa khai dopha to chwng Tiprasa lawyer wngbo dopha no bwle. Bung reformer gothokya tabuk kaisa Tribal Tiprasa Student Federation abo khwna tongkha. Tabuk je Pradyut ji ni under o je TISF tamo Tiprasa Indigenous Student Organization. Indigenous thepa khe oro people marnai. Indigenous student to tamo kebo na kaham khe thwi twi wansuknai la. Indigenous Lawyer Association. O nwng simi indigenous tamo je saka. Hwnkhe nwng Tripura first place lawyer khaiba. Indigenous people hwnkhe se aphuru o tamo mention khlai kha indigenous people. Bumung rima sisi chini thani abo kaham se deep wansukya chwng. Tabuk borok tabuk sabla ADC o thansa hinwi sao yang TSM se borok dai, TSF gosin tongkha bwle. Tai se kwtal khari tamo kha TISF. Tripura, Tiprasa, wngkha indigenous student organization borok kaitor wngkha pa, omo bumung sangatik kaham rikha nai. Kintu borok nani la oro khub lachi mas se shameful matter. Indigenous student to tongba kaisa indigenous people student organization ba aptwi wngkhe khna togo. Indigenous khe people mane nwng tamni nwng chwng ta World Indigenous People Working Group hinwi manya deba. Hwnkhe aro nwng hwnkhe ta World Indigenous Working Group hwnkhe wngya bwle one indigenous people. Bo people to people no bwle indigenous people. Samni whom call indigenous. Aborok chini thani onek kisu alochona porojlong khaina nango, ang sigan samaya. Tobe ang kisu kisu swrwng tongma bagwi ang tini share ma khaio. Nwng jeswk phano international law kwrwng phaidi, ang Tiprasa phaidi ang sao. Debate khaina tulung thani ano. Ang thani joto tong copy ang poriu. International law rok tamo se sama preamble se to inalienable rights to the independent countries. Kaisa sadin rastro o kebo nagorik ni no alienable hwnma swk sai mano onnai bai namani. Dokhol khai maya. Khe chini Tripura le rastro se dokhol khai najak na atira ba sari. Hwnkhe chwng o rastro ni ain rok botong siba. Abo bagwi no je Pradyut ji wngkha khai mano khe mo confuse ta khlai di. Abono twi baksa baksa ang onek question khlai khaikha. Tabuk le tini bo ang phungrok call khaikha no Gonda sora rokni. Tamo talo hai mutwi mutwi se khai nai tongkha song. Abono twi ani kunu negative kwrwi. O je ma Animesh ni jaga twi kagoj ano forward khlaikha, nwng omo khe sagra. Ang saka, ang nini khe bini abo 2020 no already wng paijak. Be Animesh ni jaga wngkha bo tongo. Joy Krishna bo tongo. Asto gonda do na asto soto. Kubui da swngwi naidi. Interview khai naidi. Ang bono sa saka, ang phai nini jaga nwng aro thangya de, na aphuru bo wngkha tongo. Hwnkhe dara abo ani tei kwcham kwrwi aro kisi tongkha, bini jaga bor bor tongkha, bini jaga ayang bo phalma tongo ang se mano, bini bwkrani sompoti mamano bo phalphaima ang se mano. Karon para nogorang bo bwle. Ang aptwi wngya no wng saglak. Hwnkhe bono khe ang bo jora jora saba, bono samang khai wngya. Jora jora bo tangkhila chini sorkar phaiphinai, warangni wati wanai. Amtwi rok khai bwkha tamo thung ta. Chwng tabuk movement wngkha unless norok ang khai srai srai srai. Jodi no dam dolot rang mana ba chwng gonotontro ba chwng mas ma manai. BJP riya khe chwng thansa tongkhe bo Borgaon so hapna saka ble. Case si khlaina aphuru. Ha? Kutam ni bagwi riba. O, ngai gonotontro khe tei kun birodhi party khaisi maliya tam tong ba. Ha? Thansa tong khe joto khai mano. Nono sundru si mari ble. Sundru si mari o. Ang bo ta memorandum khe sanai ble. Tripura o justice twi Supreme Court ni oro constitutional bench se oro phai se fast track court ma achuknai. Borok bo, bongni bo protinidhi ukil bai sapai ton. Chwng bo sanai ta. Ha? Tabuk PGC bisa sai kwrwng kwrwng, bong sok kwrwng kwrwng phaikhe pajon ukil chini Tiprasa bo thanai ta. Boi twi sanai ang ble. Hingkhe bono swngano Bharat Songbidan bodin karjokori wngkha. 1950 jora kha o jora 71 jora borok phai mankha borok bai khe borok nagorik bo amendment wngkha bukna mano borok. Manya. Kaijin takhuk bukhurok. O jora no ang nongno yaphar phiro. Chwng sisa sidi. Kebai tathok gejak sidi. Ang obono appeal khlaio. Do not become yes man, but do you become correct man. Kokborok bai khai, haino jesa kaino kok khna totok, bason khna totok. Ahai kai lilak lilak khe mwnwi ma khaino yapha ta khorop di. O borok je mwnwi tongmani wngwi tong tam bagwi nono thokai tlang thangnai tong. O bithi phainai baida phalo nono oro yogo tantri khlaiwi oro yong pholok pholok khe bithi phalkang ta nunglo sese mese pesra pon hamya ani obo gito tongo. Biyang biyang Bihar, biyang biyang guri phai Urisa rokni. Yang tam tamo sama se waisa yong se phri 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 oro pesra ang se phai tong so. Yong se bolai walai bara puro puro. Aswk yong tong bai khe borok bahai kha kho war ma tong ble buku kosom kosom. Sese mese borok lai bisu hwnwi sui tlang nono magic khlai tlang thangkha. Tlang thangkha mairum tlang thangkha tlang thangkha akra no mok som photo tlang thangkha lokha borok bo kebo thang song salai tong. Ang tei tonglo bong thago ang ta okono saka ba. Chwng omo hai political ta khaisidi kubui se chwngno phiyoknai. Mahatma Gandhi bo saka Satyamev Jayate. Kaisa Holy Scripture sao, norok kubui o tong khaise kubui, norok saima kubui se norokno phiyoknai. Ang le o jaga se tongo. Hwnkhe chini dophani oro rang rinani, oro do or dasi. Ang mo kothin samungno tini swk khe kebo sarai ang sai tongo. Thwina nangkhe thwiton, thangna khe nangson, dophani bagwi se. Oro kunu ya. Hwnkhe chini Pradyut jino ang saka bo Kolkata ni jaga phalya sak, ang le borok poito chaya. Tini bo sanai hajar bar jophuru ang kok sa abono sanai. Karon aro ang sai mankha a jaga o Tripura se Agartala tongnai rok se norom thangkha hwnkhe ba Kolkata hwnkhe ba aro tei kwswk kwrwi khe paikhna bwle. Kolkata Baliganj hwnkhe paikhna bwle Tripura House. Bo a jaga ni bumung khe Tripura House gate o Lowani gate, Singho gate. Kaje kaje no Rabindra Sadon ni bisalya, Kolkata Rabindra Sadon. Ang khai to mukhasto no. Ang khe Howrah hoite khe thangkha ang khai bus bai ang khai 7 taka no tabuk sema thang phuru. Hingkhe aboni khajana takhuk bukhurok. Bo aswk Tiprasa ni raja wngwi tang ang bono Tiprasa raja hinwi jora jora hwnba. Bo aswk Tiprasa jaga ba Tiprasa bagwi thwpha thwiton hwnkha ba tangwi boni abo dumukhe ang ba. Wansa rok sakhi phuru nwng bai ang bwsak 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 bwkha bwkha ha naisigwi sa rok chuwi sa ang jina thangna muchungo. Nini abo borok nwng abo tam saka ba. Nwng to agi bo thang naising se phika tabuk naising se o kok no sanang ya bwle. Nwng tabuk bemari आप इलाज का जरूरत है, आप इलाज के लिए सोचो। दूसरा रोगी जो चेकअप के लिए आया, वो आदमी के लिए आप क्यों सोच रहा है? हाँ? वो आदमी तो सिर्फ चेकअप के लिए आया। हम तो अभी पूरा, हाँ, घायल है, बीमारी घायल है। हाँ? Aboni bagwi no AJP ni process. Omono phalai de baro tabuk lopha wngwi ekta kisu constitution solution tongmani kento obo bini word change khlaima ang abo sai. I don't like totally. Abo ang Tipra Motha khaina thangma dorong obono sarai ya tangni takhuk bukhurok. I respect all of you. Norok srai se srai, "Ei Bubagra, nwng chwng tathukni sakiri." Rajbari phaiphuru no palpaka sakiri, "Ei Bubagra, हमने आपको बात बहुत दिन सुन लिया। हाँ? तारीख पर तारीख आप चेंज कर रहा था, हाँ? पहले आप बोलता था, ग्रेटर तिप्रालैंड का कोई नो कॉम्प्रोमाइज, अभी क्या कॉम्प्रोमाइज की बात कर रहा है?" Hinwi sakai paikha bwle. Tam kiri tongnai bono. Buma bupha pa chuwak nungwi kobor gwi da philip philip tongkhai bwsa makhra ma bai thangwi bono. Abro latha korok tlangwi buya phano sikriwi jokor wngkha khai ukolok twi thang kwbang jakha da sekhe khe bo bahai naphuru khai o sara norok ang bwsarok da moslo kai phai galo mungtri lai twi bai susa kha tani rokha miya ano nok tang khlai bai kasa khai nwng se da bai philip philip khai chwng palkhai barong kha tangkhai nwng jesa bakhlai se babu hinjak ba bupha pas norok ma thang le hwnkhe aswk pas chwng ringliya khe ba bo je sakai nwng lai tangkha yes man khe tong se ta rang ta gwnang no nono pai khibano nono 1 lakh rekhai nwng aswk khai no bini kok khnai tongna abo ya bole ano to bo saka swngnai bo kubui da hinwi o dino Bolin Debbarma IAS retire tongo da Bolin tongo TSF ni Sunil Debbarma tongo tabuk chakri khai tongo tai chini Dilip Debbarma borok gwnang takhuk okra bobo tongo ano saka bwla hori da nono ang rang nangkha jetina saho koi MLA je khai ma thanang no rohona kento no wngkha o khai Tripura o kha nono basan rini maya bini abo kok da mane Tipra Motha o kha ang Tripura ha o khai basan mari hanta ang. Hingke bini abo rok tamo se kok ya de ba. Ang khe Tiprasa wngliya ta. Je borok dophani bagwi silai se rom phainai borok. Abo bagwino abo o NLFT ni songchamani no. O songcharo founder member rok kaisa khe tongkhu. Biswa Mohan. Biswa Mohan Bangla ho ani ulo si kapigwi. Ho sakte ang srai se swng omo tatal wngkai challenge. Ang ayang nogo ako bara Bangla government bai jotono salai baikha. Ang salai phuru sab tong Joyram Halam, ije tak SD Subir Debbarma, ang chwng kwthang, ang first thang aro swkang. Ang thangwi thik thang phuru Subir bai bodyguard hisabe sachung hwnwi ang borokno ekta support nanglo borokni. Hwnkhe Subir bai Joyram Halam tabuk kwthang tongkhu, jang thungo thang swngnai di. Borom tlangwi chwng thangwi sidak ang GOC, homok sobok rok bai chwng joto kisu thik khlai, DJ bai rok bai malai thik thak Bangla government bai thik thak ma pore, a somoi se nokbar ako nok se Kamini Debbarma, Jayanta Engineer tei Biswa Mohan Chorok kola phatijak thwisa char rok basa thang sogwi laio. Itihas pogwi thanglak. Ang bagwi borokno bo ang koio. Omo jotoni bagwi no dophani bagwi. Tini obo side o ang sangbo TNV accord khlaimani tinta seat tuka chini tongo so. TNV khlai phuru chwng sida Assam Rifle rok bai kokjak twi kokjak twi khlaiwi rang rok thungwi tlang thangma rok rohna hinwi bongno. Chini khe obodan kwrwi. Ha? TNV khlai chini borok khe thwiya. Kokjakya. Jotono obodan tongo, dophano hamjak ble, rang chuba ble, mai chari ble, rik sumpa pairok ble, kolom kongsa pairok ble. Jotoni chubachu nango. Kebo nangya hama kwrwi, sindalni bo nango, chutani bo nango, bihek bo lupcha nango, phiya ba ang bo sindal chuta nango hinwi bo hai kaisa buini bihik bai mang thuri tonani, buini bwsai bai thuri tonani, abo le wngwi maya somajo, kaisa reformation ma tongnai ta. Kaboni tini o je matter no ang belai serious sao, jodi no ceasefire ba jesa khlai khe khobordar aje paje yak tar di. Ang abo resist khai maya. Tamni hwnkhe norok aswk bosor, 20 bosor, 25 bosor, 26 bosor rok bolongo se bura wngbai khe sikla thangnani hwnkhe aswk chengra ta khlai di. Jora chobani jora kwrwi khai buya. Choba khlainani bagwi ang sabla democracy right o chini hani bagwi jekunu somoi jekunu choba khaina ang tiyar tongo. Tini phano phaidi hwnkhe ang tini phano soi jodi no amo hai thik thak tongkha hwnkhe Bharat sorkar no chwng waira wai memorandum marnai. Rima pore khe tam tongba. Salsa to chwng sinai ble. Choba khainani kunu bura bo nangya, cherai bo nangya. Choba, jekunu choba ma khainai thang tongna bagwi. Abai choba khaina bai bwkha sina bo nangnai, sana bo nangnai, sana nangnai. Abo bagwi no chwng oro khoroksa borok mo sikla association danga. Oro bo bwswk borok thwikha, collector khe bo bumung rwi kwlangkha omo kok kaisa. Association danga hinwi. Hwnkhe aboni bagwi no chwng kebono kirina kok kwrwikha. Chini ha chwng salsa kubui, nwng sakai kubui Ishwar nono defense khainai, phiya ba tatal wng thangkhai Ishwar nono rina hwnba chini maya. O baksa baksa ang nukha ble. Are bhai, eta to amra emni dabi chai. Amtwi ta satung. Kubui. Chini je tabuk Royal CM Pradyot ji. Bo tabuk je call khlaikha, ringkha thansa kha. Tei sabno tuma tongkha bo. Bini a samung chana bagwi aborok tubui phai chasuknai da. Chasuk wng thang phuru. Ang jonogon thani yapharo. Chasukna moton kai kok kwrwi. I am agree with you. Ha, peace ni bagwi ang 100%. Even jodi saka Harijan Debbarma masano wansa toksa Delhi government podno saka bono masa phasi marnai kanung Tripura ni odhikar sak thnai kai ekdom tini si tini just ang nijino sechai soi riwano. Karon ang to salsa ang thwinai ya ble. Hwnkhe ang mas thwima binimai se o Tripura ni Tiprasa rok ekdom permanent somadhan thangkha ba ang bo khuching langkha. Ani bumung murti ta kaidi khe kaya nangya box thangni ang sao. Tobo o hani bwsarok le salsa juge jaga mukti man thang abo sinai bwle. Kintu chini ha o chwng tabuk second class wngjagwi teisa chwng haino borok thokjak kha. Sai rwkha. Tini sakai sakai no je silai tini koi jon waibus thokjak kha. Tabuk HD group ni bini abo 100 koti sokbai be kwrang. Ha? Nga tangwi sokbaiya tangwi thwngjak na. Bui Bodoland rok le waisa 5000 koti rijago. Naga rok le waisa 5000 koti. Nini Tiprasa kable 100 koti. 100 koti bai 10 gun khai kaisa phai 1000 koti. Hwnkhe 10 gun borok tei 10 gun khai se 1000 koti. Borok le 5000 koti se. 5000 koti khai se borok man. Ta bising borokni je ceasefire khai tongnai rok camp o chana bagwi matha piso jotto budget gari gura rwui borok silai twi pahok tong. No tabuk NSCN rok ceasefire khaijak ta nai di bong camp kum tong. Manipur omok so boyango thangnai army rok ma thangya. Pura army camp khe silai sur tong. PSK thangnai di. Agi buru rok jokhon kaya sini bang thangjak le bong camp rogo. Pura ma army kaino pura wngkok khlaino. O pakani Je sentry tok tok khlai no borok tong tok camp hai khe no. Ceasefire khlaijak bwle. Hwnkhe chini Tripura to abo hai itihas wngya kho. Joto direct ma wngse. Aboni bagwi no chwng ceasefire, homo fire jesa khaina hwnkha khe, interlocutor chongna hwnkha khe, bongni India government ni pokhe ya. Nwng bo yango nini pokhe peace talk khaina hwnkha khe, omo hai expert borok ma rwnai. Bono dat ka dat ma hai jobab ri manai borok. Ha? Sijak nukjak rwngjak borokno. Nwng butho achari thangwi o Citizen Amendment Act o thangwi 13-14 jona Tripura jotoni sinai rokni thanglai male Amit Shah saka pun ang Swarashtra Montri nama pore 2.5 ghonta ang kebe kok saya hwnwi mo ani kok ya. O peace dialogue ni kok ang sao. Norok kuno songbidhan norok jodi khamti ba nong tong jodi om hai kuno jodi nong kwlai tong ma, nong songbidhan odhikar tong toni nong khor boba gong tong kai ang rina tiyar tong. Jodi no aphuru ang takai boya phari kung bono. Ei refugee rok phaiwi borok bo songbidhan amendment khe bole o hano chal tongkha sir, isiliye amar thumko thura nini je wngkha orono Supreme Court ni lawyer ba nini Attorney General homokri jeba borok tubui kisa pori gradi. Hamari mo chini khamti chini khalamni bagwi ya, chukti wngna nangkha kai. Tabuk silai tini rang chukti bo tike ma sanai ta. Hwnkhe nwng abo sanai kai nwng rang 500 koti rwano ba rwsai wano to ka 125 amendment no direct ADC manthnai phaiano. Ar borok India government omono kunu gurutto rigwlak ang sao. Tini abo ang sanai saka ang ani obhigota tongo. 2011 o ekta obhigota tongo. Amo hai khe peace dialogue khaina hwnwi ano tungkhlai rwjakha, buini logi twlangjakha. Delhi ni jokhon phaikha GK Pillai song omorok, sikade North Eastern in charge rok, intelligence branch rok, ang aphuru sai mano. North Eastern Intelligence Branch o head office Guwahati tongo hwnwi rok, ang agi sai se manya. Hwnkhe tei wngkha tongo, Dimapur o tongo. Borok twlangwi thangkha, aphuru sap sap ta khe tabuk wngkha ADC ni EM Ananto Debbarma bura. Sungwi nai bono, interview nadi kubui da hwnwi. Thangwi bo kapna nangkha aphuru salsa. Aphuru Ranjit songbo phaiya kho, romjaya kho. Hwnkhe bono jotono tumnai. Sai rwkha tamni sema, norok tam dabi, tam sa. NLFT Jaswang group bwswk, hwnkhe bini 500 jona. Biswamon group o 3000, Ranjit ni group o 5000. Ranjit ni mangnwi homong mangnwi soi jona twlang thangkha. Ang bai khe sa. Ano khe swngkha ang srai srai sakha ang to tabuk mwtwi mwtwi ang law college ni student, ang I card phunuk rwkha. Hwnkhe ang bagwi NLFT ex, ha, khe aboni bagwi borok thangwi kaham hai salai hwnkhe ang paikha. SK Panda, ang thang chithi tabuk tongo, ang no teisa phaibo phunukha norok muitu lai. Ang rutuk tikhlai tongo. O chithi rok manthan tongo. Bubagra Joshua no rohormani, Joshua no swngwi nai kubui da hwnwi. Hwnkhe thangkha ang aphuru Guwahati ni si thango. Hwnkhe chwng aphuru asto jona thago, Ananto Babu bo khai leading khaio. 2.5 lakh da bwswk rang rikha borok Ananto Babu no. Hwnkhe chwngno bazar hating ni sesa phaina phuru rikha. Aphuru tam sajak kha saiman. Tabuk borok kok kotor sabo kisu manglak. India government chwng 120 koti ni borok chwng go sai tong. 119 koti ni rajro chalago hwnwi. Aroni intelligence branch wngthun nini ekdom home secretary ni wngkha o Panda songrok. SK Panda songrok sai tongo. Joshua tani tin jona bara logi borok kwrwi. Bini silai se kwrwi kha. Bo ayang ba Dhaka o aro waisa waisa wngkha rogo missionary khai se sai tongo bo haino. Bini life se norok bai kha bo bini aro 300 jona tongo sai tongo. Biswamon aro musuk 3000 tongmani abo tatal. Hardly 600 700. Bo aro silai tongo, soni upor tongano. 200 300 tongano tongo bosok. Ranjit Debbarma kwrwi khe ansu. Ranjit Debbarma aro 100 150 tongano. Silai khe kento bini kwbang phobjak tongo abo chwng sai mano. O bani kok ya tinang sai tongla Ananto Debbarma thang ADC ni EM swngwi di. Sese meso saka Ananto Babu business ta khlai sajaka. Nya kheno no waisa no khawala ko dungu an sajaka. Kwlwi ma tongo sai ma ulo khai. Sono army, Delhi army cantonment jokhon no bo chini guest house o jokhon phaikha. Bo jokhon nogo phaikha khe no bini mansa mang thang bongkok bai muti phaikha ang tei koliya. Sai tongo chwng borok tong joto sai man tongo. Phiya ba nong Tripura ni problem chwng sai maya ya. Atingwi si. Chini thani joto tongo tong. Karon nwng ayang o bongni wanjwi Hindu kwbangma tongo. Intelligent khai tongo. Bo borok juda phai bui sai maya de ba. Chini oro se tei sai maya bwle hai de sadi. Hinkhe o biya tor ang sai manjak. Omo kubui ya hwnkhe ang khwnano nang tlang thangano. Joshua Debbarma o Gongrayos. Borong rohor aphuru. Hwnkhe tai EM Ananto Debbarma swngnai dibo. Abono jodi bo gosi hwnkhe ang borok bai thanai swngmano. Ani para digini ani baigana ma tongo. Tai wngkon tongo, bo tamo kwthang tongo, Shillong pori phaijak, bumung saliya. Gidi Bazar digini bumung saliya. Bobo thangwi. Sese mese bobo dara nwng banchirika hinwi. Joshua Group ni army chief ni bo porichoi ri toni khata. Hangka sai tong. Joshua Group oro kwrwi nwng hai ta sakadi hinwi. Nong sa phwrwng tuk se swngsi le. Olo khe Ananto da khai bo silik khaini saka Ananto ji. Nwng to rupiya ka dan na me hai hin saka bo. Bo ting khana kan satula mo tatal nai. Olo sese mese horo phaiwi hotel o bo je 1400 taka ni ai ram je nwng khata ang to nwngya. Ang aphuru saka bo nini sarang tai khoi kha jani hinwi. Olo sese mese chwng to Agartala, Delhi berai jora chwngno rang ri hinwi jono 5000 rang rikha bo. Bo khai to 2-2.5 lakh mamkha phuru. Abo to borsa na bagwi ya rohor indo jaga ta kiphilwi no abo ayang masa musu pai tongo. Hwnkhe abo a thanai bisingo khoroksa thwikha, abo Baijalni, bini bumung khe Saroj, NLFT ni ase original no, bo abo bo kokjagwi thwikha, ulo ayang thangmani 1 bosor pore kokjagwi thwikha. Abo hai to. Anyway, aboino khub yasuk kaisa muino phaina bo phaitun. Phaina bagwi ang hi hiya. Phiyaba thutung thatang phaiwi, olo silai tini rokno khe puila phaidrop phuru khe ekdom pura ador khaiwi nono yakti session khe emon ador khlaiwi kok kaham sao. Phiyaba jokhon nwng yakti sa baikha hwnkhe, ang saka bwla ano satta point samani. Ekta point amo mansiba. Case bo pai rijak liya. Quarter bo manliya. PG kwnwi rikhlai rohormano ang kiphilwi mari sokha. PG kwnwi khe rikha, abo tei SB ni amna tongla khe Dilip Debbarma bor kaham. Hwnkhe PG ang kiphil marikha. Abo thangwi record swngwi mano, o PG ani khoroksa tongnai wansa borok thwikha siro. Kani phaikha hwnkhe khatia o lek chongmani 60 taka sa phuru khatia dam. O tabuk khe 200-250 rok wngkhana. Ani bara o se khatia. Hwnkhe bara hwnkhe borok tong lek chongmani gana aro kaisa State Bank o chakri khainai tongo, bini bikhe wanjwk. Hwnkhe norok tak sai mano bini bwsla masa rwchapnai tongo Milton. Kubui tongnai di. Milton sono tongo ang. Aphuru aro bara bagwi SG ni puisa khe mario. Government siya. 500 taka se rijak so, 2000 kok sa mani. Quarter maliya, amtwi maliya. Ang kong tin tang saka, ta thok khe jak. Sabo thwina muchung. Borok achai phiyai. Tini borok aswk por lekha pora gwnang rok tini chakri bakri yakarwi. Chwng bai khe tangwi ma thangkha tamni bagwi. Ha? Chini tak ta tong dam tongsi. Lekha pora buddhijibi rokno tabuk proshashan khoma tongma bai. Ang to tabuk Khowai o thangwi bo hini Kamalpur thangwi bo koto chakri khainai. Ang abono tabuk party kwtal phaikha, ani party kwtal phaikha, abono amtwi borok mara manang wanai sung. Ani first step nangnai sara Tripura o RTI ma khainai, Right to Information Law, 2005. Je Tiprajwk wansa koijon kaisa chakri gwnang, bo bo rank o tong. Aboni pore wansa bo, Tiprasa bo wansa bwrwi koijon tong. Phuruksa tong. Amo hai khe joto format khlaiwi RTI khlainai. Aboni pore PMEGP je 2000 mwswk simi chalo wngkha. Aro subsidy bwswk sopaikha. ST no bwswk bank loan rikha. Abono ang nainai. Bujikha? Ta nini house wansa rokni ma tongno Pradhan Mantri Awas Yojana rikha hwnwi saya ble. Tiprasa rok mwsa hajar rikha, mwsa bolor rikha, soso khobor khobor sajak ble. Ang abo sana Tripura o je Indira Awas Yojana tongma sagi, Pradhan Mantri Awas Yojana wngkha. Hwnkhe abo je chalung phuru haite bwswk wngkha, bwswk khlaikha, abo jotono doptor balai khenai. Education department no bwswk tong, backlog chakri bwswk ta til tong, abo abolish khaijak kha bo somoyo. Aborok jotto RTI khlai se, ang pore se industry phaidi, industry o tabuk tamo tamo license jaga sawmill koita tong Tripura o, ST ni koita tong, gari ni trai license koita, bus koita tong rijak kha tak jora, auto rijak kha, ST koita rijak kha, abo reservation system tong le. Aborok khe movement khaina bagwi ani bwkha tong phano, kintu logi borok kwrwi khe saichung khaimaya. Khaimaya naisingma, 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 naising tongo. Omo hai khe khlai mankha hwnkhe nwng abo proof thang Delhi ma sanai ble? Ha? Omo nwng proof tongkha sita Delhi thangbo chwng tam nai. Keu Greater Tripura mangna pora. Nini bukhuk bai refugee sai tongya nwng thangwi mohai rina nangnai iko. Salka bad, salka bad, salka bad, omo kha refugee phaikha. Chini jaga bo tingkha nakha refugee phaikha, muti wngkha, muti saka nwng proman khai khe mono ma phunai ble. Wngkha omoni bai boi khe proman ma rwnai. Ha? Obo refugee 71 jora phaimani, obo bai khe 15,56,342 jon, 1971 ni census o. Oro refugee 9,70,031 jora, third percent khe 62.33%. Abono Bidhan Sabha seat 37 rijak kha. Bangladesh borok se. Bai khe odhikar borok sai se wngkha ba. Oborok twi page dialogue ma salai, twi ma salai document twi. Wngkha bai nwng phaikha hai magnang thoknai ta. 500 koti riwano rang riwo. Kintu kunu dabi dawa riglak, sudo matro ang khub bujimani 125 amendment ato borokno prochar rijak le. Hwnkhe tabuk Nirmala Sitharaman 1300 koti rang na mane ang wanakha. Oboni kulono manwi no kaisa 1300 koti ni kok sawi ei je tabuk Captain J.S. Rathe ang bai malaikha. Gurkha bosti thangwi ang bo bai prai ghonta 2-2.5 ghonta kok salaikha. Aswk laino. Bo aphuru kunu mention, ang to first malai mention khaiya. Bini number ang thang tongo, ang nakha. Hwnkhe bo ulo sese mesa khoroksa ano je number rwnai bono saphano. O borok kintu khub intelligent saphano. Abo ang ani kok samaya ta. Ang to bono saka, development bahai khe wngnai. Hai diba? Bondo khlaisi. Hambai, ang nongni media channel rokno. Chwng TSP ni lokho ebong uddesho to Tipra Motha swnammani suru thekeno, ao bubagra bo chwng bai ekmot. TSP ebong IPFT mul dabidar Tipraland ni. Obo kubui kok, ang National Party khaio. National Party o issue chini thani kwrwi. Sei hisabe mul dabidar ang hinnai IPFT ebong TSP. Abo kubui. Phiyaba ang tabuk TSP khaikha, onek borokno hoito norokno proshno khaikha na ang khwnao. Onek borok press ni madhyam twibo swngo Dinesh Debbarma TSP ni tamo bo buphuru TSP o ongkhorkha ba, bo ba Congress se ble, bo bo si ble, chini oro jotono si ble, Tripura rajyo o chikontia, kebo Congress ni phaikha, kebo CPM ni phaikha, bumung pharkha Tipra Motha Party, Tipra se phiya, T capital, I capital, P capital, Tipra, Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance. Abo TSP ni agreement o. Accordingly, ang TSP wng thangkha. He? Uddesho tamo? Tipraland. Ang Congress ni demand no to TSP phaiwi, Tipra Motha phaiwi, national ni agenda no to tubui ongkhor phaiya bole oro. Ani hani, chini dophani land maya sak, oro constitutional guarantee maya sak, chwng kunu rajniti khai tongwi kunu labh kwrwi. Ebong ang rajniti khainai hinwi phaimaya Tipra Motha Party o. Dophani mul issue, mul dabi, obo khaimani mamani yagulo je jeswkpha khai tongbaithong, abtwibo chwng discussion wngkha bubagra bai. Kingba Article 2(3) ni onujayi Tipraland ri rikha hwnkhe chwngno total party BJP pa hap thangmano, total party Congress o pa hap thangmano. Aro kunu bada tonglak ebong chini kunu khoti wngya, chwng kha khaikha. Hwnkhe chini lokho abono, a lokho purono chwng sogwi manliya. Abo berthota boro nukha. Chwngno jara tabuk swngnai, Dinesh Debbarma, Sridham Debbarma, TSP ni tamo? Aro ba Chittaranjan Debbarma se president tongma bole TSP ni. Bong president sabo? Revive tamo hin, doya khai borok bujina chesta khai tongo. Chwng revive se khaina naio TSP no. O dabi no mwthang tubuna naio, party no revive khaina naio. Revive ni ortho moya Dinesh Debbarma TSP ya. Tabuk to TSP wngna bole. Nwng o jedin nomination file ni last day, a dino se nwng ba Tipra Motha party wng ble, nwng bo TSP wng ble, jara MLA wngnai rok. Kintu jara MDC wngnai khe takbo TSP, even bubagrani profile kaham khe nai ni, Google search khai, sabni affiliation. Tak se bo wngkoliya, chairmanship yakarwi rwo. Hingke a proshno rok abo obantor proshno. Kuno ek somoyo Ganamukti Porishod ni sodosyo tongmani Dosoroth Babu, Dosoroth Babu thwi thangma pore ki CPM bai da thangkha ba? Kuno ek somoyo chini o tabuk Ranjit Debbarma, Tipra Mothani MLA, bo TSU khai tongmani MBB College o tongphuru. Bo ki tak bo TSU hinda dabi khai tongkho? Bo to All Tripura Tiger Force ulo se wngo. Aro thangwi join khaikha. Erpore TUIF PC hinwi khaisa kwa. Erpore bono ang hinma ble bo buphuru Tipra Motha wngkha ba. Tipra Motha jedin join khaio, aphuru Tipra Motha ta. Ang to bono amtwi dhoroner proshno khaiya. Borok poriborton wngwi mano. Nwng ki Tipra Motha party ajibon khainai nini tam guarantee tong? Tabuk tong tongnaini bisingo bo ang to mone khaio, itimodhye tei phansi ongkhor manle, ongkhornani possibility nuk tongle. Besi ya, sapta lai manglak. Nugano, norok bono camera tlang thalaiano. Tipra Motha, obo ki MLA ma bwsai wngwi thang tongo? Ha? Chwng MLA ma bwsai wngwi Siddhanta Debbarma bai ang thangkha hwnkha, Honorable MDC Maharaja Pradyot Kishore ni je phase no tubui chwng gothon khaimani, bono swngdi, ang boro tongmani, bo boro tongmani. Nwng jedin candidate selection khailaio, ang Tripura kwrwi ble, koibar onurodh khaikha ano nwng bachadi, bo constituency nini, nini ichha moto. Ang saka, bacha to bachayano, Tipra Motha o phansi bumung ta sidi. Bahai khe nwng sai tongkha ba, kotor chana muchungo, MLA wngna muchungo, MDC wngna muchungo, rang chao, rang sabori challenge nongni media twi proof khai tong. Phiya ano bar bar jodi ei dhoroner media twi kebo live khai sai tong khai, ang proof soho democracy ani right tongo. Ang onek borokni proof phunuk rinai, jonogonni thani jobab dihi ma wngbainai. Even character twi samajik obostha o tamo obostha o tong bongni a kok jokhon kaphuru proof soho khuktwi musujakgano jonogon bai. Ang a songhat khainai hinwi Congress yakarwi nini TSP ni affiliation o Tipra Motha khaiya ble? Ani lokho to Tipraland si. Tipraland maya hwnkhe Bubagra bo sai tongo, 26 ni age ahban khaio jonogon no. Ta thangbaidi. Nwng khai bo dukhe nini chairmanship yakar khaba. Bo dukhe nwng Tripura tongya ba. Ang bo Delhi tongtwtwi andolon khai tongma ble telephone bai. Andolon obo haiya chwng khai phaikha. Bubagra sao party itna asan nahi hai. Ang le Tripura rajyo Maharaja ni party ni bini wngkha somoi no ang besi din nukya kho. 3 bosor sikono. Chini to obhiggota tongo, 18 bosor, 19 bosor khai phaimani. Dabi bo aswk asan ya chini. Chwng kebono criticize khainani kok ya. Je ongkhor thanai podni lubi, rangni lubi, ongkhor thanai, jara ongkhor thanai tini na himbo a 11 tarikho se chini TSP revive khainai hinwi chwng press meet khaio. 11 tarik obdi norok media no chwng se swngo. Koi hajar ongkhorkha Tipra Mothani. Ebong aro ongkhor thangmani ang sudu saya je Tipra Mothani simi ongkhor hinwi. IPFT theke BJP thangma bo nugo. Hingke borok ki jotono rangni lubi na MLA ma bwsai wngwi na nini proti confidence harwi. Abo media se swngdi. Tamo karon ang to aswk karon rwtuk tongnai naiya. Ang satisfy wngmaya, ano nogo nukliya na. Tipra Mothani actively kono jaga khaprumwi khai tongmani. Program rogo bubagra thangkhai thango. Jokhon ano daityo ri rijakha ang communicate khaio borok bai. Aswk se. Tabukbo ang elaka thayako. Tabukbo kebono criticize khaiyako. Mo phona motwi hamya hinwi. Even nongno ang tak sano. Ei je Ranjit Debbarma proshno khaikha. Tini tangwi Dinesh Debbarma oro phaiya wng, Siddhant Debbarma phaiya wng plenary session. Proshno khaimani rok khna khna. Bubagra khai tangwi tatal sa je borok osusto hwnwi. Osusto ya bobo saimanle ang bai ba telephone kok salai thangle bo. Bini birthday dino ang wish khaio. Ebong bini message ani record o tongo takbo. Even phone khaio. Ang khub khusi nwng ano wish khaikha. Plenary dino hwnkhe da Siddhant nogo phaiwi bo niji gari bai boksai twlangna se. Chwng kutuljak. Jekunu ekta karone chini kam tongwi thangwi kutuljak. Chwng thangmaya. Nwng ang nogo ta phaidi hinwi da Siddhant sao. Bahai khe a kok sakha ba. Kebo sao oro phaiya. Tarpore one to one kok sanai hinwi last request. Kintu ang one to one kok saliya bubagra bai. One to one kok samani aaj porjonto ang ya, Siddhant Debbarma ya, kebo aboni result manliya. Abo one to one kok sao, bubagra buino tundui. E phalna to aisa bola hai. Abo to bipodjonok. Being a supremo. Bubagrano ang je kono party khai tong, TSP khai tongmani to land issue twi se. Kuno din bubagrano ang osroddha khaiyako, khaimaya ebong bobishoto khaiglak. Kintu poristiti baidhyo khaikhai, bo je je bororok bai cholemani, aborok le abo nongni madhyom twino awai wngnai. Belai khe wngnai, abo uchit ya. Somajo netritto ri tongna uchit ya. Ang hai nogo achuk tongna uchit. Bubagra ano nini ichchai nwng borok bachana nwng swngkha. Bidhan Sabha bo ready wngdi hinwi dui dui bar wngkha ready khe rikha nomination file. Bo bahai khe saba. Oborok ma bachaliya ongkhor thangkha. Hingkhe TSP no notice rina phung hingkhe no uneducated mein, ei, debate mein mat phaso. Chwng aswk din uneducated Congress o khai tong phuru bo. Bo bai, ang bo general secretary, da Siddhant bo general secretary, bo bo working president se tongmani. Ang saka bubagra, nono at least president khaiwi no chwng kiphil lai sini. Kiphil ka o Tripura o. Bo saimaya da er age, chwng uneducated. Bahai logi san kha ba. Chini uneducated, eto discipline. Rank and file joto signature ri ri kha. Dophani sakte chwng Tipra Motha khainai. Tipra Motha phaimani yagulo kebo no dajakliya. Aphuru no plan wng thangkha. Kunu sodosyo no dajakliya. Ek duijon ya, 200 250 sodosyo tongo. Tabo kunu Congress kiphil thangkha, CPM o thangkha, BJP thangkha hin mangla. Onek senior senior neta no achukjak. Motwi hinlaiya ble. Patal hapna naimani, rajani invite bai, ma haplangliya. Rwkhlaijak kha. Jekhane sekhane go back khai rikha. Democracy o abo chaya. Ani proshno, nwng dophani chwngbo khai phaikha. Dophani bororok kebo mwsa hinwi rom twlangjago, kebo mayung hinwi rom twlangjago, innocent school college ni cherairok. Ek torofa dirgho bosor Khowai sub division case to ang porichalona khaikha. Swngdi Ananta Debbarma songno. Kintu mwtwi wnglaiya. Tamni tabuk Nongni camera rogo nuk le, bulaimani, bike swbai laimani, nok swbai laimani. O Haridhan Debbarmani nok se wabisik baikha. Nini oro democracy to tongsi, o culture. Ei je Dilip Debbarma, Lion nungo bono. Bo somajpoti phung. Dilip Debbarma somajpoti phung. Orthat chini Khotriyo somajni neta. Tipra Mothani to spokesperson yana ble. Chwng 11 tarikho join khaio, 12 tarikho jekunu ekta press no hwnwi sao. Omtwi borok rokno ba gono dulai rinani dorkar ble hinse sao. Ari strange. Boda wngkha somajpoti, nini somajpoti abo hai diba je Dilip Debbarma bini life o chakri khai phuru headmaster, assistant headmaster wngwi posting wngo Ratanpur o. Ulta stipend chawi chini cherai rok bai doga khalphe ulta doga khai tongjago. Ang phiyogwi nai ble. Obak kando. Nwng bahai khai somajpoti wngkha o proshno. Nwng Dilip Debbarma ni nwpha Roti Ranjan Debbarma Hindu. Erpore nwng Shillong o MA porikha poranai hwn thang phuru hwnkhe Catholic wng thang kho. Ayangni pore hwnkhe nwng yango phaiwi kaijak kha oro wanjwi. Abo bwkra thuruksa se Chittagong ni. Ha? Ar bubagrani oro khe phai somajpoti. Thik ase, somajpoti nono shraddha khainai. Wng mano, thuruksa phano ang Debbarma, ang tabuk Hindu, Tiprasa ni culture no hamjak wngkhe abo most welcome. Phiyaba nwng bahai khai jonogon no akar ingite saima kha ba. Je motwi borok rok no gono dulai bos rina dorkar hinwi. Porokho ba protyokho babe nini abo to danga no naio nwng. Ha? FIR khai rikha ei Pochim thana o ang bini against e. Ani TSP kebo jodi ekta agat mankhai bo elaka o sabni chinthani record bondi tongo. Dilip Debbarma biyang thanai, nono to chwng yakaiya, case rinai. Ain ni asroi nahanai chwng. Khowai o kunu kichu wngkha hwnkhe nongni MLA rok hor sumudi hinmani recording chinthani tongo. Tabuk dino ba petrol rwi rikhe nok sok rikhe je pui pui khanta oi wngsa bwle. Aborok to chinthani record o tongo. Kajei TSP chwng protigya boddo Tiprasano khorok baphang tong sothik pothe chwng lama phunuknai, chwng ahban khainai jonogonno, chwng o issue theke chwng sorya. Itimodhye chini committee bo nukha nandaro, saimaya sao president secretary hwno, chwng kintu democratic way no chwng follow khainai, democracy tongnai, transparency tongnai, ebong mo issue twiwi chwng dabi khainai, central government o jephano tongthong khomota o chwng bongthani memorandum rima rokno nuknai, chwng oro bo andolon khainai. Party khai phuru khoroknwi no oneke saka, Sidam bai Dinesh simi se ble. Nok nukani itimodhye Sidam bai Dinesh Debbarma simi de. Obo chwng atwi kok saya. Kwnwi bo party khai phaima tongla tabuk Tipra Motha phai MLA wngkha na ble. Ang a party ni bumung saya, khoroktham se hinsa ble nini no ghosona khaiya. Nwng khoroktham bai tongliya na ble. Lokho lokho wng pai khna ble Tipra Motha o. Ani proshno hwnkha, nwng issue theke bahai khe sore thangkha ba? Issue theke bahai khe sore thangkha hinman. Ekta memorandum phunukdi, Article 2(3) onujayi Tipraland ni dabite Government of India ni thani memorandum kaisa rijak kainwi black and white nongno prokash khaitong nong media ni madhyome. Iko chini thani xerox copy tongo. Tipra Motha ni torof theke. Nahai rajyo stor o, kendro stor o, Home Department o phunuk tong. Kuno memorandum kwrwi. Ja alochona wngkha, several time thangkha, Delhi o phailaikha, thanglaikha. Abo a issue ya. Kumphuru norok khna khna. 125 amendment. Abo BJP Jonojati Morcha ni bongni Demand se charter of demand. Election ni swkang borok abo submit khaijak. Abo bai bubagra achugwi Sukla Charan soho aro achuk laikha. Jara thango Tipra Mothani bubagra 1-1.5 ghonta achukma pore se aap log bhi aa sakta hai hinklang. Bong party salai tongle, ang to thangya, Delhi ano twlangya. Ba kwrwi je thanai rok bong bising kok ongkhor le. Acha, abo khai poroborti kok. Aboni swkang election result wngkha. Result wngmani pore orobo Honorable Home Minister phaitha baikha. Borok bai Tipra Mothani protinidhi rok malaikha. Malaiwi tamno mankha mankha hinla. Nong media twi swngna muchungo. Tangwi baji soklai. Baji tam manwi soklai. Abo chwng Tipra Mothani jara follower jonogon bo swngo. Tamo mankha. Interlocutor to chini issue tongmaya. Modhosthokari raibai. Abo to chini issue ya, abo chini demand ya. Abo chini demand ya ble. Abo ba modhosthokari se ble. Sixth Schedule ki chwng kuno kemne interlocutor chongwi da chwng tubu. Songbidhano se kwrwi ble. Abo songbidhan amendment khai se Sixth Schedule rijak ble. 18 bosor pore. Nini khe tamni interlocutor nang tongkha. Je jai hok, oro oneke onek press ang nukha. Bongni songbad madhyam twi chwng ongkhormani yagulo takbo alochona obbahoto. Alochona obbahoto, andolon, chini andolon bo obbahoto no ble. Nini obbahoto, bwtwi obbahoto, abono nwng bwswk, nwng ba guarantee se ri tongkha ble, mwswk tarik bising mansinai hinwi. Mase mankha. Hingke ba tauni bubagra nwng o Krishnapur o waisa ano tei ang rajnotik sonnas naharsinai. O Lalsing Mura waisa. Abo to chwng sadi hiya ble. Abo kubui ya hini press meet khaidi ta. Nwng ang TSP thangmani Sidam Debbarma thangma ba. Tamni nini aswk matha betha wngkha ba. Norokno sao bongni kuno importance kwrwi borok oro work se khaiya. Nwng tamni aswk bokhorok ni hinjakha ba. Chwng phaimani TSP wngmani. Aro Omorpuro thangwi khoroksa boktwita rikha 50,000 rang manwi thangkha hinwi. A 50,000 rang rinai sabo. Abo swngo ang nong madhyam twi. Nong le 50 lakh da na bwswk kuti? Abo achomsa bispuron wngmano. Jonogon yakar glak. Rehai manglak. Twiyo kwlwgwi tongbo karinai jonogon. Ar aboni bagwi thwi riwi chwng ADC fight khaiya. Ei ADC tuna thangtani bohu borok kwrwikha, chwngno khibi thangbaikha. Chini langma tongkho, Ishorni asirwad bai chwng tong tongkho. Abo bulai chalai tongnani bagwi chwng Autonomous District Council sanlaiya. Ar nwng bubagrabo emon babe chwngno dophano phunukha, mane mansinaino takle Tipraland, Greater Tipraland. Nwng tabuk sao te 2 mas naisingdi. 2 mas ya te 5 mas pore bo nwng Article 233 onujai Tipra Motha guarantee rima khai ang rajniti ni ro uchcharon khaiya jibono. Kuno party khaiya nogo achuk thanai Sidam Debbarma bai Dinesh Debbarma le. Ei Tipra Motha jodi twi phaima khai, o issue twi, o issue twi nwng memorandum tlangwi Home Minister thani thangra khai, chwng te party khailiya. Thani, likhito yango press meet khai thani, memorandum ni khai hwnwi. Norok sanrakliya, kuno oggato karone, abo norok clearance khai. Tangwi sanrakya, borok clearance rithok. Tamo gunjon, nwng Tipra Motha se khai hwnkha, abar sorkar ba hamnani. Abo ang banok saya ble, da Sidam nimontron manjak, mithai leke ao. Phaidi, chwng sorkar se hamna wngkha hinwi. Nini uddesho ki Tiprasano mislead khaiwi, obtwi somudro yakar rinani da nini wngkha? Democracy bo kwrwi kha. Onek bepar tongo. Oro democracy to tongkha kwrwi. Ning tamo chwng to dirgho bosor sorgiyo Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia songrok, Hoinath Babu tabuk kwthang tongkhu. Uro ni uro, o para ni o para o yakung bai himwi andolon khaikha. Onek 18 bosor pore Sixth Schedule mano. Oro koi mas wngkha ba? 18 mas o je berai laimani, Bharat borshoni joto picnic spot hoito pass paibai khena kaisa kaisa course. New Zealand, Switzerland o se thanglaichu. Boron rang bai. Sadharon ekjon rugi. Bo 1000 financial assistance mankhai se bo sontusto. Kingba phone bai sairi khe se wngjago. Ano mwtwi jaga omtwi MLA ba MDC phone bai sairi ani chikitsa suchikitsa wngkha hinwi. Financial assistance sani rang kwrwi. Nang nugano tebo kelenkari o bwswk o thangkha ADC rang kwrwi. Koti takani kelenkari borok phaikha ba? Nang nugano. With evidence. Nugano itimodhye no. Besi dikla. Chwng aswk o thana naiya. Humki domki rikhele, phiyaba onayase no ongkhor phainai government ni borok bo chwngno sahajyo khainai. Jonogonni rang 900 ta khainai. Ar Sidam Debbarma, Dinesh Debbarma, MLA bachana hwnkhe Rajbari kwlai tongkhamu, yakung romwi. Rajano sakla khamu, nini motha o bumung ta swidi hinwi. Nwng ticket khai ano oro tuna nangla khamu, aswkno vote o bachana hwnkhe Delhi tongtwtwi koi khamu, khabrum pai khamu, 1 bosor pore se tuble, ang phaiya ble. Vote rikha, Bangalore thangsa ko ang, 1.5 mas pore se phai ble, aro tongtwtwi no baji soklai ma nuhur tongkha. 27 tarikh o no Greater Tipraland manma bo nuhur tongkha. Obo khai obswk khai prokasyo duka rimani jonogon swngo. Jara ondho bhokto, oborok khai ugro wnglaio. Tini tangwi o culture phaikha ba, nok soklaio, bulaio, nok rukhugwi rilaio. A culture to abo hamya, abo swk bhokto wngma hamya. Ang swk rajano hamjak mano, Tipra Motha o kebo 18-19 bosor lagator ekjon borok bai kwthai tongmaya, ang Dinesh Debbarma 19 bosor running. Ang taibo hamjago, bobishoto bo hamjak thanai. Ai hinwi to nini chaya chukya tongkha kha ang sanai, sayani kok ya ble. Swngdi ta bubagrano face to face bo swngle ang ba. Nwng Bishu Debbarmano tangwi zonal ni yakar rikha, kari rikha. Bini tamni activities nwng nukla Shillong o tongtwtwi. Nichoi nini oro borok report rw. Ang saka ground phunukdi kari rwdi. Ground phunugwi kari rwdi bono. A Bishu Debbarma ni thani bo 900 ni record tongo, kiriwi bono kari si rikha. Ang thangkha horo. Khowai zonal ni chairman no twlangwi. Ang saka oro Bishu no teisa chairman dadi hinwi norok phaiya. Bono bo ground o kari nwng aro nono swngna se phai. Teisa dai ripikwa. Bo chairman man thakai sak khun ma hung thaka haida. Bini uklogo tam karon tong abo se kari na bano. Tebo tong. Prochur. Nwng raja ni rang kwrwi, raja last o bikha birwi nomination jara mannai rokno election kai rikha. Ang chuta party nogoro ribai di hinwi. Koi koti kaka. Hijab ma man Tipra Motha rok. Mada man maya. Sorkari kormochari bwswk rikha mada man. 2.5 koti ni upor aro phaijak. Sorkari kormochari rok bwswk rikha saida ma. Hamjago. Bubagrano land hamjago. Tini saboni karone a hisab nai maya o. Bubagrani logi je bororok tongo, a bororokni karone a hisab tei manliya jonogon. Aro democracy bo tei phaikla. Abo sara bo Bubagra bai jotono baki yakarwi thangbaikha. Joto yakar thangbaikha, Bubagrani logi tabuk kwrwi. O kotipoi. Hingke baki ba jotono prarthi maya no bole hajar hajar rok thangbaikha. Bubagra bo kubui sai tongkha ta. Bo prarthi maya thangbaikha hinwi. Hingke prarthi manai rok to nwng bai tongna bole. 11 tarik obdi aswk ongkhorwi tongmani ekta press meet da khaijakha. Tam karone thangkha ba borok dol ni ongkhor thangbo kuno effect wngya hinwi. Tang khaiya ba. Abo bepar ya. Nini ya len ten issue ya. Ang oro MLA ma wngkhai se paio, MDC wngkhai se paio. Abswng bagwi se Tipra Motha hapainai bo tongo. Bumung sai tang khaini. Nije bo sao. I am a politician. Ang politics khaio. Ang politics o gain nahana nangnai. Nwng khaio politics. Chwng khe politics yakarwi kabo. Bomno politics hin. National Party. Recognized political party. Abo se politics. Chwng abo yakar kha ble. Nini moto political party hin se ya, Bubagra bo sa ble. Ang moto political party ya. Ang no je wngkha sodosyo rokno bo warrior se hino. Mane juddha. Warrior means movement se ang bo. Hingke movement khaina hingke nwng tahanani montri sobha hamna hin tongkha ba. Sombhoboto ma habiya pong mano, habi pa mano. Abo to karon tongnai. Nwng buphuru kai salai baji phutilai, sorkar hamna hinwi buphuru kai nwng o by election o sam pokhe prochar khaiwi. Abo to nwng Sidam Debbarma, Dinesh Debbarma dage rohorma kwrwi. Nwng bono dayi khai maya ble. Borok khai chwng khai uneducated, buto ma bwsai wngwi thangbaikha. Abono tei borok matha betha ta wngthok. Norok educated, MLA wng tongkha, MDC wng tongkha, norokni banchari nani norok chinta khaidi. TSP ni president sabo, abo nwng swngna nangliya, nwng nukano. Sabo president, sabo secretary. Abo se borok tabuk wana mano. Kuch neta Agartala mein hai, Bubagra sao. उन लोग थानसा नहीं चाहता है। जो थानसा में आया, उसको कभी पूछा गया, आप कहाँ हैं? Kuno din oro Agartala o city committee khaida makhana. Ang observer oro. Ano chong. Ano chong rikha ang city committee khaikha. City committee ni borok Rajbari ma habya. Sadharon bini aro worker ekjon chakor se, betondari chakor. Abo se kari rohor. City committee ni president no. Nwng tei city committee ni ostitto rutugwi mano na haida Bubagra maya. Chwng tei borokno gramo thana se kirijago. Observer list o se riya, tanwi rilai thung salai Bubagra bai. Bono o city o ridi hinwi. Aphuru to nini Motha buto butu bwchalaina nung laiya kho. Tar mane boktwi gang Bubagra noro hap thangkha bujidi. Hingke tabuk a gang no da lai thangjak 23 ni election ni bwskango je TEF songchawi ne TEF ni bisingtwi khe je fund collection khaimani sota party chubachu khlaidi bwskang election o Greater Tipraland ni bagwi choba khlainai hinwi je borok sanmani abo. Abo ang khnakha tabuk TEF songothon memorandum tubui Sidam Debbarma bai ang to office o permanent achugo, a somoyo memorandum twi phaikha, obhijog ang saka, Da Sidam bo saka, ekta intellectual organization. Agi bo chwng jokhon TUJS chwng logi songsi, Bhratri Protim Songothon ba Brotherhood Organization, TSF, TUKS, TSNP, jani jani wings no chalok lai. Ekta intellectual songothon, norok oro nong bichar no chwng khaimaya, sorasori Bubagra naro thangdi. TEF no rohormani. TEF no rohorkha. Chwng a memorandum narwkliya bongni complaint no. Borok somoboto thathangkha thathangya ang abo saimaya. Borok ekta seminar khai, seminar ni madhyome Bubagrano chief guest hisabe achuk riwi borok free discussion khainani. A poribesh maliya. TISF no daityo rikha swkangno buthuk buthuk. Kok tei second rwi se rwlainai. Atwi poribesh swnam sikha. A sonmilon swkangno mangnwi no khai kari se rohorkha. Dol hoite se bohiskar. Prominent leader no. Jai hok, abo aswk bai paikha, rang to wngkha. Erpore naki ekta big amount, abo borok saimano, ang to saimano kok ya. Aboni kunu hodis maliya. Abo bong bepar. Ang aro aswk Bubagrano swngna bo thangya. Ang a songothonni kichu ya. Chini thani obhijog phaikha senior leader hisabe chwng narwkliya, ri rohor. Obo hai onek kichu ghotona tongo. Tipra Motha Party tongo, ostitto tongo, hingkha khe chwng jedin press meet khaio, a horo ba tangwi CWC gothon khaikha. Hingkhe kwrwi proman wngkha na bwle nong thani. A dino ba borok nirdesh risa nang block khainai chwng 2 mas bisingo. Tar mane ning kwrwi kha. Ahai wngna bwle. Ta jora to wngya kho. 2-3 mas pore bisingo khainai si hinso. Kwrwi kho bwle Tipra Mothani. Hingkhe nini no se nwng wanadi. Ang TSP o sao president no ba nwng wanai tongkha ba. Nwng Motha se kham kwrwi kho. Khai phunuk di ta, chwng to kaham kamona no khaio. Chwng Bubagrani susto saisto tongthong, ham tongthong, Bubagrano chwng hamjak thanai, bobo land issue twi andolon khaithong, chwngbo khainai, abo se. Chwng jonogon bini proti faith tongkha hwnkhe tongano. Chwng to democratic way te se chwng andolon khainai bwle. Ai jonogonno chwng sao. Jara bwkha bai thangkha tini onek dolo thang jog rikha, riyai chini o platform o phaithong ebong phainani asabadi chwng onek jonosongjog bo wng thangkha. Already mantong. Tabuk Maharaja to plenary session ni bisingtwi khe bini chairmanship yakarwi President BK Rangkhol no president rwjakkha. Aboni yagulo TSP taisa 11 tarikh revive wngwi phaimani yagulo taisa haino hai borokni soijona CWC committee khlaiwi saklaijakmani notification rwjakmani yagulo. Nwng bahai khe chong je TSP ni kirijagwi no borokni taisa kwtal khe committee khawi bo aro haino hai Maharaja ni bumung bai Maharaja sokha khe soijona ni bumung khaikha. TSP ni kirijagwi da borok omo hai khe borokni je working committee, CWC committee khlaiwi bwskangni go samung tangwi phunuknani TSP ni obhijog abo kubui, abono muthungna bagwi de borok khe a bumung rok tikhlaijak na soijona. Saimaya TSP ang o kok saya je TSP no kiriwi khaio. Bongni abo kwrwi, abo le proman wngkha. Bongni body kwrwi, executive body kwrwi, district kwrwi, block kwrwi kha, abo to plenary session no bo saklai kwlangkha kwrwi bwle. Khanani proyojon mone khai bikwana twisa. Kintu borok je sao, TSP je dino agreement wngo, a dino TSP kwmai thangkha hinwi. TSP songothito swngkhe TSP Tipra Motha hap thangkha abo kubui kok. TSP ni je affiliation abo to mwthang ma tongkha ble takbo. Nwng Bubagra se ble nini abono abolish khe sidi commission no janogwi hinwi. Nwng Bubagra bo a affiliation no takbo tongta. President chonglaiya ko, secretary chonglaiya ko, chwng chongnai ta. TSP remove khai rijaya ko ble. Commission theke chini chithi time to time phai, joto paper chini thani okay. Jeta kunu regional party ni tabuk bortomane Tripura o kwrwi. Kunu regional party ni kwrwi. Chini jotono update. Tak jora. Even phone number of the abo commission bo manjak, yango company bo manjak. Even account alada. Tarpore ni accounts update Tipra Motha ni se kwrwi kho. Symbol chini tlang thaka, chwng symbol kubun nahar. Jehetu recognize wng thaka. TSP ni symbol tongmani anaroso, anaroso thangkha. Even flag color nahar sikha. Chwng abo alada ma khaina. Abo tei kunu problem kwrwi le. Ar ani TSP o sabo president secretary abo bo uanai tongna kok ya. Bong bagwi ba ang jokhon Tipra Motha yakar kha, ang bo uanai tongna kok ya ble. Tam khai chole laino. Bubagra tam khai committee teisa pach jon soi jon twi khe kha. Abo bong nang swngdi. Abole ano proshno ta khai. Motha kaham da chole tong, hamya da chole tong, aborok sana uchit ya. Jehetu ang Motha liya. Tabuk TSP twi swngna khai swng mano. Abo se kok. Tabuk lai thangjak sal kisa swkango Maharaja je jotono kobok kha. Kobogwi phao phaikha, CPM, INPT joto thansa o phaiwi Tipra Motha wngkha. Tabuk teisa Bangla hao tongnai chini borok dophani bagwi je choba khlainai rok, je silai twinai rokno mainstream o phaidi hinwi kobokmani. Aboni nini analysis phirokmung bahai? Khwnadi hinjak tei ang no media tei mo kok sana muchungo. Tabuk BK Rangkhol sir, boni ye bo TNV gothon khaiwi returners. Borok ekta agreement ni madhyome bo phaikha, accord ni madhyome. Obo hai NLFT rok bo phaikha. Aro Tiger Force, ATTF rok bikhipto bhabe kebo surrender khaikha, kebo manjak kha. Kintu borok kunu accord wngwi phaimanya, abtwi kwrwi bongni record. Hwnkhe tabuk tei bwswk tongkho. Tiger Force ba teibo to tongkho, na NLFT ba to tongkho, abo somporke Home Department no saimannai, ang saimanna kok ya abo. Ebong tamo dabi twi phailaina, abo to borok bai Government of India se salainai. Aro ang TSP tangwi interfere khainai. Na, dophani interest to bo chukti no twi uku khe, bo chukti no twi salai khe hai khe ba dopha mwthangjaknani. Ang le kha khaio. Tini democracy follow khaiwi chwng hoito political party hinwi hinjago. Tini jara silai romkha, borok tei kisa bongno khe ugro hinjago. Ugro jatiyotobad hinjakha, borok dophani bagwi tei kisa bisi hamjakha, tei kisa extend khai rikha, silai twikha. Ang kha khaio, borok jodi Article 233 twiwi demand khaiwi yak tisa khe kaham wngnai. Amtwi package ba chwng lakam nukha bwle. Jemon TNV accord o seat tinta twi phikha. He? Ar bongni oro relief manruk bongno economically kisa help khaikha. To bongni ekta strong demand tongo, mankha hinwi. Chwng nijebo sikar ma khai, Bijoy Rangkhol netrite, Ananta Debbarma netrite seat kwtham phano tukha hinwi. Ar tini borok chwng naio, seat to mankha. Tabuk jeta ang je khnamani, Article 244E, ningka, ya, sorry, abo ya. Tabuk je Jonojati Morcha rok 125 amendment o naki ADC o tabuk 28 ta seat o 50 khaijaknai. Within the ADC nwng aro 50 ya ba 60 ta ba khai tongdi, 100 ta ba khai di, nini jaga se ble. Seat se ble bare o. Ang kunu phaida kwrwi aro ani kunu constitution ni guarantee kwrwi. Tiprasa. Chini guarantee hinkhe nini demarcation se. Ani hani uporo right se. Abo Article 233 twi phaikha hinkhe tabuk je yak tisanani da hin tongkha, tamo tongkha. Na bo de dabi ni bittite abo le ang saimaya, obo Article 233 no sani phaikha hinkhe ang kha khaita. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no aro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no aro kotor kotor officer rwi tongsio, borok khe twi dulwi tongsio. Chini, chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai, swraimung nango. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwarno suriya wngnai, mwtaino suri wngnai. Aro phaikhe tamo nong chajak wngnai, aro Hindu rok ano chajak wngnai. Borom gwnang MDC, abo Wagara Pradyot Kishore Debbarma kok sakha borok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno idea bai tongjak tongjak wngya wngnai. Bo kha tamo somosya somadhan khai mankha ba. Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana, kok salai da. Waisa Himanta Biswa Sarma rok thango. Waisa Amit Shah rok thango. Waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba, bo tamo khlai mankha ba, bo kumphang khlai maya ta khama. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha. Samda tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya sorkar da. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno bir hoya khe borok pass dan thung ba. Tamo khlai khe ba. Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana, kok salai da. Tabuk chini yamrok subin phaikha. Ex phainai. Chwng phaikha. Bosor 55 koti twi hainai, borok twi hainai. Mondu College ni engineer rok. Tabuk kwbangma dabi. India government khlaiya le. Meeting kaham kaham, misti rok chalai tiro. Chanasur bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tika. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba, buini borok, hwnkhe bono, chwngno koyekdinno borok bo chwrai rok, chwngno buddhi thai chwng phano, chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani, neta torjak lai tei bini o khai tei hamari kwrwi ble. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no aro minister, chief minister chongwi tong sio, phatarni borok no aro kotor kotor officer rwi tong sio, borok khe twi dulwi tong sio. Chini, chwng chini dopharok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwarno siniyani bagwi nai swlaimung nango. Aboni bagwino nwng jeswk phano kana naidi, o kwpalo je swijak tongmani, o hao je swijak tongmani, abo twrwk twrwk simi thanai. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwarno suriya wngnai, mwtaino suri wngnai. Aro phaikhe tamo nong chajak wngnai, aro Hindu rok ano chajak wngnai. Borom gwnang MDC, Habo Wagara Pradyot Kishore Debbarma kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno idea bai somosya somadhan wngya hwnwi. Bo kha tamo somosya somadhan khai mankha ba. Waisa Himanta Biswa Sarma rok thango, waisa Amit Shah rok thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba, bo tamo khlai mankha ba, bo kumphang khlai maya ta khama. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha. Samda tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya sotto da. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno bir hoya khe borok pass dan thung ba. Tamo khlai khe ba. Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana, kok salai da. Ang sana muchungo. Tabuk chini yamrok subin phaikha. 125 phainai. Chwng phaikha. Bosor 55 koti twi hainai, crore twi hainai. Mondu College o phaikha. Bijay Rathore o phaikha. Wngkha tabuk kwbangma dabi India government khlaiya ble. Meeting kaham kaham misti rok chalai tiro. Chanasur bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tika. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba buini borok. Hwnkhe bono chwngno koyekdinno borok bo chwrai rok. Chwngno buddhi thaisa le swng phano. Chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani neta torjak lai tei yakini o khai tei hamari kwrwi ble. Abo borok bongni highly authority tongo. Borok salai duibar salai kani khna. Ekbar ang kwbangma koina muchungo. Norok phai phano, phaiya phano, chini kwbangma chukti tongkho, a chukti rokno implement khaidi, hwnwi borok sana nangkha. Chwng omo hai bo khwnao, borok joto bai je chukti mani, a chukti rokno khlaidi hwnwi borok sakha hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa sao, ADC o khomota rwnani a kok. Karon chwng bai kok rwjak. Ang tinbar, duibar ukil notice rwkha. Home Minister no rwkha, Prime Minister no rwkha, Secretary no rwkha, Chief Minister no rwkha. Tak third reminder rwnai. Third reminder rwui nai, jehetu chukti tongo, borok fail rwnai, tei government fail rwnai. Tabuk third reminder rwnai. A minus mamani pore rwnai. Khlai ang khe court o thangnai. Court o thangwi thang yang, wngwi thang yang khe ba chwng ba nokhorwi phano manphano silai phano chwng salai manphiro. Dophani bagwi chwng bai himnai no. Age swmai tangjak. Baksa baksa oro bihik bwsai maya wngwi nai kablai tongo. Borok kunu history si siba. Borok kunu thwi da tongba. Kwbangma wngkha rok nukmani chuwak nwnglai mangsa horai lai lai o engineer rok. Kwbangma neta rok. Bong thani to tong. Thwi da tong bong thani bo. Gobon bagwi no. Nukhai wngkha bo chuwak nwnglai horai thika, rwchap lai thika. Ha? Chini dopharok tabuk khasiya kho, khasina nango. Ang phasingo sakha bwlai, o jaga o. Chini borok dophani, borok dophani history tongo. Chini script tongo. Chini counting method tongo. Chini raja rok 194 ni bisingo tak 96 wng tongo. Abo kwmai thangya ni da. History wngwi si thango. Wngwi phainai. Paithakgo chini borok dopharok Ishwar agi kok rwmani tongo. Chwng Adam bai Hobano. Tai chini Chandra Habugrano. Paithakni jugo ang norokno ang haino hai ha rwphinai. Tai prithibino haino hai raja chongwi nai rule khainai hinwi samani tongo. Aphuru suari rok phainai. A kogwi da mano ba o swngcharni silai bai. A kogwi da mano ba dragon rok phai phuru. A kogwi da mano ba chuknohani suari rok phai phuru. A kogwi da mano ba ruk kotor kotor phai phuru. Sadharanto tamsi gumo sang phaimani. Kaisa ruk phaimani tamsi gumo. Corona. Corona phaima se. Aphuru ano sajak, corona phainai hinwi sajak ano. Tabuk teibo chuknohani kwsap kwsap wngkha kwlaiano. Pathor gura kwlaiano, salni gura kwlaiano. Ruk phaiano, mokol nukya ruk phaiano, haino pwnapsa kwlai phaiano. Ruk kotor kotor phaiano, aphuru tamo wnglainai. Ishwarno saknai yangmarok, Ishwarno kiri yangmarok, Ishwarno diyayarok, mwtaino surinairok. Paithago Bible o swijak tongo. Thwi somudro hai wngano hinwi sao, choba nanglaimani. Aborok tabuk naisingwi tongo. Belai kheno hambai norok tini phai kok samani bagwi. Borom gwnang MDC Habugra Pradyut Kishore Debbarma ni kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai chobao himnairokno phaidi bai somosya somadhan wngya hinwi. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai maya ta kono. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Chwrailam rogo pass wngo, chini MLA rok tamo kha. Samjak tei pass wngkha ba? Chwng aroni opriya sotto kotha. Chwng aro rokni buini hai bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngthung ba? Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Kunu khlai manya. Obo khe bo tabuk aborokno twinai rajniti thwngnai jokhon ang buchio ta. Habugra ba. Karon ang kaham khe sai mano. Khwnao duibar tinbar. Duibar achuk lai thani khwnao. Bobo bono laiswi tongo hinwi ang khwnao. Lalai se sai manya amtwi rok khwna sana kok ya. Hui tongnai kokno huina nango. Sajaknai kokno sana nango. Waisa waisa bo sajaknai ya diba. Ami ugroponthi na hinwi rok. Me ugroponthi nei hinwi sabole. Aphuru khe chini kha nang le. Nwng tamo khlai mankha sa? Kok borok se manya kho. Ophano chini Habugra. Bini bisingtwi apha samung tangwi tongo. Ang da waisa waisa last lasi ble, tabuk chini da Chittaranjan dol TSP, Siddhant Debbarma. Tei kaisa tamsing bini Debbarma, Kartik Debbarma, koyangni koini Dinesh Debbarma. Borok kisa taisa rajano jora rwna nango. 1 bosor, 2 bosor sikukle, taisa jora rwna nango. Wano porna se 6 bosor nangrao. Kusung kusungni chini manthai derajakno manani hwnkhe raja hinwi tongmani. Ontoto 10-15 bosor bono jora rwna nango. Tangwi bai heu changlaiba, tangwi tongma rwngya wnglaiba. Ha? BJP no jora rwna nango, raja no jora rwna nango. Kata abo tamo kagwi thangkha hwnwi kato kagla. Hwnkhe tabuk je abo hai khe tong kosongo phaidi, silai patham twi solution wngya hwnwi je samani. Tabuk solution khlainani hwnkhe central government bai bobo hai koklam salaiwi tamo manthaino soi jagao tlangwi central government bai kok salai khe abo hai chini somosya no somadhan khlaiman. Hai khe bo borok phaida tong bai khe bomo hai kok cholilai tong, bahai nini opinion? India government ni tang AK Mishra song rok chwng kok salai phuru special under secretary, special secretary rok ta bo, bo ta retire wng bai kha ta. Hwnkhe borok ba rajnitik borok rok ba rajnitik wng thwinai ta. Borok tabuk o jaga chini hao buini hani borok rok ta phata phaini borok rok kwrwi ba. A borok rokni bwswk jati bang sai man Delhi rogo, Delhi ni office rogo bwswk borok tong sai man, Kolkata ni borok bwswk tong sai man. Chwng chukti khlaina phuru chwngno tamo khlaikha sai man. AK Chatterjee ni chwngno ano twlango bo Delhi o. Bini nogo mai chari o, bo hai wngo government ni rang nai chai tongo. Kwtwra se chumui thwiya de. Aswk khe wanjwi rok. Hwnkhe aphuru rogo ang nugo ta, ano ba 10-15 minute bagwi tongo de. Jurkho soi na rwngkha de. Yango phai yang gana chini Madhuna Mohan thwi thangkha. Je je anga bo bwsla thwijak, chaya khlaimani tongo ang bai. Hwnkha hwnkhe Srivastava chukti khlaima loge loge no implement khaiya sini no Tripura government bono rwi hokha ble. IPS rokno, IPS phano wngthung, TCS phano wngthung, IAS phano wngthung, borokno koino sa sa nai borok. Borok wngkha faltu. Borok India government no joto kom khe rang rwui nai. Tripura government no joto rang kom khe rohorwi nai chalogwi mano ba kusubwi mano. Borokni chini choba khlainai rok wngthung rang kom khe tei mano. Ase boni phaijak. Obo tabuk bahai khe thangwi tong sai manya. Borok hwnkhe tamo Officer line bai thang hwnkhe dabi manya wng thanai. Political leader bai thang khe political leader wngkha alada jinis. Political ni political dabi wngnai. Wngkha bagwi no tabuk already ang Facebook o ri rikha borokno. Tabuk bo borok abo implement khaiya kho. Norok amtwi rokno sandi. Accord khaidi hinwi ang to saini rwkha ang to Facebook o. Tam tam wngya kho. Indrajak ham inner line permit, Mizoram o hamna hwnkhe buini thani borok rok dorkhosto rwinai wanjwi rok ma thango. Koidin tongnai hinwi ma thango. Chini line flood please wng tonglai sio. Rail bai o phaio. Gari bai bo bao. Ei hamlai liya. Chakma rok ta khe bangmani chini rok. Upai kwrwi kha. Huma roisa bari o hain chakma rok sung tong jiwai kwrwi. Chwng jokhon bolong tong kwrwi. Yang phaimai kaisi do Bangladesh ni phaikani kano. Hwnkhe action taken against foreigner national regarding phatarni hani borok phainai rokno do chini do khlainai I card rwna kok khlaiya ble bebakno bongni borok wng singkhe officer rok SDM, BDO tosil hoite bong borok wng singkhe tamo wngnai ba. Khlai khe ani nai ADDA rok bai kaisa monitoring committee khaijak tong le. Aphuru Manik Sarkar phailiya le. Chini dopha rimani. Redemarcation TTAADC. Abo chwng chwng pass wngkha, abo bebak pass wngkha. Chwng omono khursa kha ta kho. ADC no 36 ta gaon ba teibo para phano tongthung, aborok tor rwmani ta list chwng rwkha khe borok implement khainai sorkar. Arrangement security abo to kok kwrwi. International more power TTAADC. Upgradation of TTADC, ADC no ukanani power rwnani direct funding rok chini TTADC ni ADDM chukti tongde. Aborok khlai bla borok. Hingke tabuk je borok kaisa tabuk tongno je phatar hao alka hao je tongwi tongnai rok, choba khlai tongnai rok, silaino twi choba khlainai rok. Borok bo manthaino sanwi phaikha hingke i Tripura hao chini borok rokni bagwi kaham wngnai. Nwng bobo hai khe uansuk. Bo manthai tong. Borok bebak phainani uchit ya. Phainani uchit ya bebak no. Tangwi phainai ba, chwng phaimani jora khe ba borok riya ble. Chwng chukti khai nangnai. Iko chwng bai introduction of separate police force, BTADC o. Bwswk tai sipai rok tong khna. Bo bai din tini kuno. Tripura ha joto borok tongo, aswk tongo. Thangpinai phaipinai abo tangmo bagri mano. Rang se nango, ri se nango, ha se nango. Baksa baksa Greater Tipraland sano. Wngkono ADC no Greater Tipraland sano. Ang le chwng le borok ni bo choba khlai phainai rok le. Oro hano ba bagwi tongnai ba. Isor abo kun dino map khlaiya. Ano le Phola Kwtharni bisingtwi, Isorni bisingtwi. Bengal rok age chini ha, age chini kusung kusung naro.